Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Григорий Федоров. Унпа эпир асамлӑ театр тӗнчи пирки тата артистӑн ҫӗнӗ проекчӗсем ҫинчен калаҫӑпӑр. Гриша, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп сире те, Ксюша, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ну, Гриша, каласа пар-ха, хӑв артист пулассине хӑҫан туйса илтӗн? Ача чухнех палӑртса хунӑ-и? Паллах, сцена ҫине тухас ӗмӗтсем ача чухнех пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Анчах та эпӗ актер пулма ӗмӗтленмен теме те пулать ӗнтӗ. Эп ача чухне ӗмӗтленнӗ ташӑ ӑсти пулма. Ҫав шухӑшсемпе ӗмӗтсемпе ҫитӗннӗ. Яланах мана эп концертсене ҫӳресессӗн те ытларах эп ташӑсене курма юрататтӑм. Ташӑсем ҫинче пӑхса, ташӑсем ҫине пӑхса киленеттӗмччӗ. Вара тӑххӑрмӗш класс пӗтерсессӗн вӗренме каяс терӗм ташӑ ӑсти пулмашкӑн. Шупашкара ҫитсессӗн кӗретӗп те мана калаҫҫӗ ӗнтӗ. Шел пулин те, эпир кӑҫал тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн илместпӗр вӗренме, 11-мӗш класс хыҫҫӑн ҫеҫ теҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗрех халь Шупашкара килнӗскер ман каялла шкула таврӑнас килмерӗ курӑнать, вара эпӗ хамӑн шӑпана музыкӑпа ҫыхӑнтарма шутларӑм. Вара вӗренме кӗтӗм эпӗ Федор Павлов ячӗпе хисепленсе тӑракан музыка училищине. Ну, паллах, икӗ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ ман куҫмалла пулчӗ. Хамӑн пурнӑҫа театрпа, режиссурӑпа ҫыхӑнтарас тесе ӗмӗтленме пуҫларӑм ӗнтӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ куҫрӑм училище культуры тетпӗр ӗнтӗ, культура училищине, режиссура уйрӑмне. Тӗрлӗ уявсене ирттерекен режиссура вӗренме вӗренсе пӗтертӗм ӗнтӗ унта эпӗ. Унтан эпӗ ялта ӗҫлерӗм, шкулта музыка учителӗ пулса ӗҫлерӗм ӗнтӗ. Хамӑр ялти клубра илемлӗх ертӳҫи. Ҫавӑн пекех ҫавӑн пекех ачасен пултарулӑх ҫуртӗнче вӗрентекен пулса ӗҫлерӗм те, виҫӗ ҫуртра ӗҫлерӗм. Ялта виҫӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫав конкурс пирки пӗлтерӳ куртӑм та Чӑваш академи драма театрӗнчен пӗлтерӳне ӗнтӗ. Хама вӑл ӗҫре те тӗрӗслесе пӑхас терӗм ӗнтӗ. Ҫав конкурса кайса вӗренме кӗрсе Мускава кайса вӗренсе тухрӑм. Ҫак конкурса мӗнле ирттерчӗҫ-ха? Ҫак ушкӑна мӗнле майпа лекрӗн-ха эсӗ? Чӑнах та конкурсне иртмешкӗн питӗ йывӑрччӗ ӗнтӗ, виҫӗ кун пычӗ ӗнтӗ конкурсӗ. Питӗ ывӑнса ҫитнӗ час тӑватӑп. Эсир вӗренме кӗнӗ, эсир халь Мускавна вӗренме каятӑр тесе, тесе каласассӑн та савӑнмашкӑн та вӑй юлманччӗ конкурссем хыҫҫӑн. Чӑнах та пур енӗпе те тӗрӗслерӗҫ. Эпӗ иккӗмӗш курса вӗренме кайнӑ ӗнтӗ. Иккӗмӗш курса тӳрех мана Мускавра илчӗҫ. Ну, паллах, унта тӗрлӗ пурте пӗлеҫҫӗ пулин те, унта нумайӑшӗ пӗлеҫ пулин те, кам вӗренме кӗрсе курнӑ унта. Юптару, сӑвӑ калаттараҫҫӗ ӗнтӗ, тӗрлӗ этюдсем выляттараҫҫӗ, тӗрӗслеҫҫӗ, юрлаттараҫҫӗ, ташлаттараҫҫӗ. Вара эпӗ Паянхи куна театрта актер пулса ӗҫлеме пуҫланипе эпӗ хамӑн ача чухнехи ӗмӗте те пурнӑҫларӑм тесе шутлатӑп. Мӗншӗн халӗ актер эпӗ юрлатӑп, ташлатӑп, телеспектакльсенче вылятӑп, мӗншӗн тесен актер ӗҫӗ пурне те пӗр ҫӗре пуҫтарать. Енчен те эпир санпала ҫак театр пирки калаҫса карӑмӑр пулсассӑн тархасшӑн хӑвӑн пӗрремӗш сӑнар пирки тата асра юлнӑ сӑнар пирки каласа парсан питӗ аван пулӗччӗ. Пӗрремӗш сӑнар ӗнтӗ вӑл Мускавра вӗреннӗ чухнех пулнӑ ӗнтӗ, студент ӗҫӗсенче. Мана ытларах пысӑкрах роль пулнӑ ӗнтӗ унта манӑн сӑнар. Андреевӑн «Ҫамрӑклӑх» тесе ят патӑмӑр ӗнтӗ эпир ӑна чӑвашла, вырӑсла ӗнтӗ «Дни нашей жизни». Вырӑсларан чӑвашла куҫарнӑ ӗнтӗ вӑл спектакле. Кунта господин фон Ранкина нимӗҫе выляттӑмччӗ ӗнтӗ. Ну, паллах, ку роле вылямашкӑн эпӗ шкулта хам акӑлчан чӗлхине вӗреннӗ кунта. Нимӗҫ, нимӗҫле юрламалли пирки ятарлӑ вӗренме ҫӳреттӗмччӗ. Ҫав юррисене ӗнтӗ нимӗҫле, паллах, вӑл пирӗн ман вӑл ӗнтӗ ролӗ лайӑх ҫын, ҫын сӑнарӗ марччӗ ӗнтӗ. Ҫапах та мана пӗрремӗш ӗҫсенчен вӑл пӗри, мана пӗрех вӑл килӗшетчӗ. Ну, чунтанах ӗҫленӗ ӗнтӗ вӑл рольпе эпӗ. Кайран халӗ театрта ӗҫлеме пуҫланӑранпа рольсем ман питӗ нумай. Вӗренместӗп ман рольсем ҫук тесен те ҫителӗклех. Тӗрлӗ тӗслӗ рольсем те пур ман халӗ те. Комедилли те пур ӗнтӗ, драмӑллисем те рольсем пур ӗнтӗ. Мӗнле калаҫҫӗ, роль тунӑ чухне ӗнтӗ кашни актер хӑйӗн хӑйӗн сӑнарне вӑл юратса сӑнарламалла. Енчен те ҫав хӑв панӑ сӑнара юратмасассӑн ӑна тума май ҫуккӑ. Малтан ӑна килӗшмелле пулсан юратмалла, вара тин Тин вӑл илемлӗ сӑнар пулса тухать ӗнтӗ, сцена ҫине кӑлармалла сӑнар. Ҫавӑнпа та эпӗ хамӑн сӑнарсене пурне те юрататӑп. Ав еплескер иккен Ҫапла! Эпӗ ӗнер сана ҫакна мӗне куртӑм? Ман чӗрере тӳрех юрату ҫуралчӗ. Кун пек сӑмахсем куҫма темле лайӑх пулса кайрӗ. Эпӗ сана Татах та илемлӗ сӑмахсем калӑп-ха. Ача, эпир те каятпӑр. Ҫула май пирӗн пата кӗрсе тухӑпӑр. Сана аттепе аннепе паллаштар. Эпӗ хӑратӑп! Эсӗ ан хӑра. Эс вӗсемпе ытларах акӑлчанла калаҫма тӑрӑш. Вара вӗсем сана пушшех юратса пӑрахӗҫ. Иностранку тесе. Эп иностранка мар, эп чӑваш! Пултӑрах! Эп сана хакна ӳстерес тесе. Анлӑ тинӗс шавлать хумханса, Пирӗн киле ишет хӑлкаса. Ҫапӑнсассӑн шывра пӗр кана, Вутӑш писӗнне илен хӑвна. Ман чунра халь ӑшпи, Эпӗ санӑн вутӑшпи. Ҫул ҫӳрев вунӑ кун, Эпӗ пулӑп сан Нептун. Ешӗл симӗс утрав илӗртет, Санпа манӑн чуна вӑй кӗртет. Ҫын пусман утрава хӑнӑхар, Тен, кунта ҫемьене ҫавӑрар. Ман чунра халь ӑшпи, Эпӗ санӑн вутӑшпи. Ҫул ҫӳрев 10 кун, Эпӗ пулӑп сан Нептун. Гриша, эсӗ сцена ҫинче 10 ҫул. Паллах ӗнтӗ, тумалли ӗҫсемпе шухӑшсем чылай. Малалла мӗнлерех ӗмӗтсемпе пурӑнатӑн-ха? Ӗмӗтсем, паллах, тӗрлӗ рольсене калӑпласси ӗнтӗ артистсен. Кашни хӑйӗн артистӑн хӑйӗн ӗмӗчӗ пур. Манӑн ӗнтӗ ӗмӗт ытларах, интереслӗрех. Ман каларӑм ӗнтӗ, пӗрремӗш професси эпӗ тӗрлӗ уявсем йӗркелес режиссер ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ман театрпа кӑна мар, ытларах мар ӗнтӗ, ҫавӑн пекех концертсем пата ӗҫлес килет, тӗрлӗ уявсем ирттерес килет. Ҫав уявсене, паллах, эпӗ интереслӗрех театрпа ҫыхӑнтарса тӑвас килет, мӗншӗн тесен халь актер пулнӑ май ман концертсенче ытларах сюжет тейӗпӗр ӗнтӗ, сюжет тетпӗр ӗнтӗ, пулмалла. Мӗншӗн тесен концерт пуҫлансассӑн пире мӗнле вӗрентнӗ эпир Туменко Раиса Михайловна вӗрентетчӗ ӗнтӗ пире культура училищинче режиссерына. Вӑл калатчӗ ӗнтӗ яланах концертсенче те тӗрлӗ кану каҫӗсенче те, уявсенче те яланах уяв хатӗрленӗ чухне, сценари ҫырнӑ чухне ӗнтӗ пулмалла завязка, конфликт, вӗҫӗнче развязка ӗнтӗ. Ҫавна пӑхӑнса ирттерес килет ӗнтӗ ман концертсене. Кашни концерт пӗр-пӗрин ҫине пӗрешкел ан пултӑр тесе кашнинче урӑхла мелсем шутлатӑм ӗнтӗ, мӗнле интереслӗрех тумалла тесе. Ну, ӗнтӗ енчен те эпир концерт пирки калаҫса карӑмӑр пулсассӑн, паллах, палӑртса хӑвармалла. Ҫитес кунсенче, мартӑн 15-мӗшӗнче, филармони залӗнче концерт пулать. Вот куракансене мӗнпе тӗлӗнтерес шухӑшлӑ-ха? Каллех кун концертне эпӗ хамӑн пултарулӑх каҫӗ ирттеретӗп ӗнтӗ. Хамӑн ҫуралнӑ куна халалласа тата театр эстрада сцени ҫинче 10 ҫул. Ҫавӑнпа та концерта каллех эпӗ эстрадӑпа театра ҫыхӑнтарса ирттересшӗн хатӗрлесшӗн. Унта тӗрлӗ спектакльти сыпӑксем те пулӗҫ ӗнтӗ, ҫынсем курма пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех эстрада юррисем те янрӗҫ, халӑх юррисем те, тӗрлӗ эстрада артисчӗсем те хутшӑнӗҫ, актерсем те, чӑваш театр артисчӗсем те хутшӑнӗҫ вӑл концертра. Мӗнпе тӗлӗнтерес, каллех ӗнтӗ эпӗ пӗрремӗш хут ирттерместӗп концерт, ҫавӑнпа та куракансене ҫӗнӗлӗх пултӑр тесе манӑн ҫак концерта урӑхларах тӑвасшӑн ӗнтӗ эпӗ, малтанхи концертсем пек мар. Мӗншӗн куракансем курнӑ ӗнтӗ малтанхи концертне тепӗр хутчен кӑтартма аван мар тенӗ пек ҫӗнӗ программа хатӗрлетӗп ӗнтӗ, ҫӗнӗ юрӑсем, ҫӗнӗ спектакльсем тата ҫавӑн пекех ертсе пыраканӗсене те, мӗнле каламалла, ертсе пыраканӗсем те ӗнтӗ пирӗн Чӑваш академи драма театрӗнчен пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем вӑйлӑ, интереслӗ ертсе пымалла ҫав программӑна хатӗрлесшӗн. Апла пулсассӑн сана концерта йӗркелесе пыма тата хӑвӑн ӗҫтешӳсем пулӑшӗҫ. Паллах, вӗсем пулӑшса пынипе ӗнтӗ пӗччен эпир артистсем ним те тума пултараймастпӑр. Пире пӗрле ӗҫлекенсем, ӗҫтешсем кирлӗ ӗнтӗ, паллах, тата хисеплӗ куракансем. Ну, Гриша, чӑннипех те эсӗ хӑвӑн концертупа пире кӑсӑклантарса ятӑн. Кунта спектакль сыпӑкӗсем те, артистсем те пулаҫҫӗ. Кала-ха, вот билетсене ӑҫта туянма пулать? Билечӗсене туянма пулать ӗнтӗ, паллах, филармони кассинче, концерт кассинче. Кама интереслентерет ӗнтӗ ҫак кану каҫӗ, манӑн уяв каҫӗ, эсир 36 28 46 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пултаратӑр. Ну, тавах, Григорий, пирӗн кӑларӑма хутшӑнма кӑмӑл тунӑшӑн мала та сана ҫитӗнӳ тума сунатпӑр. Тавтапуҫ сире те, тавтапуҫ хисеплӗ куракансем. Паллах, эпир артистсем куракансемсӗр пулма пултараймастпӑр, ҫавӑнпа та хисеплӗ куракансем, сире хамӑрӑн уяв каҫне йыхравлатӑп, пырса курсан питӗ кӑмӑллӑ пулӗччӗ. Тавтапуҫ.